Республикӑра икҫӗре яхӑн ача хӑйсем географие епле пӗлнине тӗрӗслерӗҫ. Чӑваш патшалӑх университетӗнче геотурнир республика олимпиади иртрӗ. Унта Вероника Павлова корреспондент пулса курчӗ. Олимпиада кӑҫалхипе вуннӑмӗш хут иртет. Ӑна Вырӑс географи пӗрлешӗвӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн хастарӗсем йӗркелеҫҫӗ. Юбилейлӗ тупӑшӑва республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен икҫӗре яхӑн ача ҫитнӗ. Чи пултаруллисем Канаш, Сӗнтӗрвӑрри тата Йӗпреҫ районӗсенчен пулчӗҫ. Тӗлӗнмелле, ҫав аякри районсенчен те пирӗн патна ҫитеҫҫӗ. Кӑҫал вӑл пирӗн пӗр турпа кӑна пырать. Кам географи юратать, пурте килме пултараҫҫӗ. Заданисем икӗ пайран тӑраҫҫӗ. Пӗрремӗш пайӗ тест, унта пӗр ыйту та тӑватӑ вариант. Унта кашни ҫиччӗмӗш классен хӑйсен программипе, саккӑрмӗш классен хӑйсен программи, аслӑ классенче хӑйсен программине заданисене тӑваканӗсем пирӗн преподавательсем. Шкул ачисем валли ҫирӗме яхӑн хӑнӑхтару хатӗрленӗ. Геотурнир ачасен тавракурӑмне тӗрӗслеме пулӑшать. Ыйтусене тӗрӗс хуравлас тесен шкул программине лайӑх пӗлни кӑна ҫителӗксӗр. Географисӗр пуҫне биологи, истори тата литература предмечӗсене пӗлни те пулӑшу кӳрӗ. Ыйтӑвӗсем чӑнах та питӗ йывӑр. Халь Контики карап ҫинче камишне шутласа ларатӑп, веҫех лайӑх пуласса шанатӑп. Турнир пынӑ вӑхӑтра ачасем хӑйсене ҫеҫ шанма пултараҫҫӗ. Аудиторине атлас, калькулятор тата телефон илсе кӗме юрамасть. Ирина Яковлева Йӗпреҫ районӗнчи Пучинке шкулӗнче вӗренет. Геотурнира пӗлтӗр хутшӑнса курнӑскер кӑҫал та пӗлӗвне тӗрӗслеме килнӗ. Пӗчӗкренпех ҫӗмӗк атлассем вуланӑ, карттӑсем вӗреннӗ, ҫӗршывсем ҫинчен интересленме юратнӑ питӗ. Ҫӗршыв ҫинчен ҫӗнни пӗлме питӗ юрататӑп. Ҫавӑнпа ку конкурса та хутшӑнас терӗм, хама тӗрӗслесе пӑхас тесе шутларӑм. Олимпиада ҫулран-ҫул кӑткӑсланса пырать. Халиччен турнира аслӑ классенче вӗренекенсем ҫеҫ хутшӑнма пултарнӑ пулсан, кӑҫалтан хӑйсен пӗлӗвне ҫиччӗмӗш тата саккӑрмӗш классене ҫӳрекенсем те тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫакӑ предметпа тата ытларах кӑсӑкланса, лайӑхрах вӗренме хистессе шанаҫҫӗ йӗркелӳҫӗсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Виктор Степанов.